Careful kayo, makita na mong panty. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mommy Liz. Happy 70th day? Yes. Okay, 1, 2, 3, go. Happy 70th birthday, Mommy Liz. Leads. Okay, man. Uy. Ako na siya isulti. Ako na siya titata. Hala, si Kuya lang ma. Awahin man siya, kaya nakat Si Elima. Si Inday. Sila tuot ma. Kuan, bitaw ma ka ng magkita man tama. So, ano, na ko isulti. Ha, safe ko. Ikaw. Wala lang. Ano? Tama. Happy birthday. Happy 70th. Ulit-ulit. So young. Malumog ta? Ako lang i-pray man na more birthdays to come and good health always with Daddy Nis and with the kids, with us, and with all the people around you. Ma, happy birthday. We love you always. Chup chup mama from Doha, Qatar family. Yay! Ano na yun? Mata, Mada. 70 years old, still young, and virgin. Wala. Ang nose. Ma, we love you. Kaming tanan, nag-ampo, nga kamo ni Papa, tagaan, ug mayong panglawas kanunay, ug daghang salamat ma sa inyong walay buas nga pag-atiman kanamo. Isa namin sa layo for the love and prayers, for the support. Daghang salamat ma, and happy birthday. We love you so much. We miss you. Merry Christmas. Hi mother, I am Tatix. Di ka. Kasi kung kailan ako, kay di guwapa na ko. Oh my God. Inyo na ko si Tata ma. Lala kay Ampo. Guys, hilom na. Happy birthday ma, we love you. I love you. I miss you. Salamat sa tanan. Buntis na ko na siya ma. Sasabihin mo ni Papa kay kuhaon, dahil sa may kuhaon. I-review ko rin yung Passport. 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 Para sa mga kuhaon. Kuhan pag yun na triplets. Nagpa-prenatal na siya ma. Uy, wala na pay. Ako man, ikaw man. Mag-gender reveal me next week. Kaya, ang reveal ba kay ang ghost LGBT? Reveal mga uyong. Reveal mga uyong. Ano to? Ikaw anda, i-close up na kailangan siya itunol. Ma, ipa-appraise din na. Wala na pa sa. O sa sukra ni kita. May pindag yun ikaw, may kwarta na. Paano yan ito gawa? Kaya ako ng hulman. Grabe. Siya, ito na lang niya. Grabe. Bugata. Salamat, salamat. Nagdali siya pencil. Permanent pen. Wala na, yung nasa play to. Play lagi oh. Sa kunabi.